30 minutos nga tapatan ag talakayan sa usaping enerhiya. Diretso it kadagayaan, limog it energy sector hibatian. Atong taw-an it kalinawan. Kahayag it impormasyon sa kahanginan, arangkada eon. Kaibahan do buong puwersa it Aklan Electric Cooperative Incorporated. Probinsya, power up! Connect na! Oras na para sa Radyo Kahayag. Oras it kahayag sa kahanginan, alas 7 it agahon, Shine Zalumbo, your voice beyond the wires, at your service. Ako ro imong kaibahan sa pagtao it kahayag it impormasyon sa enerhiya, kaibahan do bug-os nga puwersa it Aklan Electric Cooperative Incorporated. Good morning, Aklan. Good morning, Western Visayas. Ag syempre, no, sa atong mga listeners all over AKELCO coverage area, especially sa atong mga sinakpan sa area it Antique, no, sa probinsya it Antique, ro ginapanerbisyohan it AKELCO, ro Pandan ag rong Libertad. Good morning and happy, happy Sunday, especially man sa atong mga MCO sa isla it Boracay nga nagapaeamati sa aton makaron nga radio program. Pati man sa atong mga online viewers and online listeners sa aton nga YouTube channel ag sa aton nga AKELCO official Facebook page, pati man sa aton mga partnered media stations, especially rong aton nga GMA Super Radio Kalibo, ag ro aton nga partner TV station, do aton nga PCTV. And now, no, sa aton nga episode makaraya nga Domingo, bangod nga aton nga hatalakay ko last week, hay ro aton man nga mga June activities, kung siin ngani, no, naging kaibahan man naton si Ma'am Jo Prado, ro aton nga ISD manager. Bangod ngani nga Hunyo hay buean it pagbukas it klase all over the Philippines, no, nationwide. Ag kapin iya sa probinsya it Aklan hay masako man kita, masako ro mga maestra, masako man ro AKELCO ham-an. Dahil ngani may aton man karon nga ginahiwat man nga Brigada Eskwela School Electric Check Program nga nakaangot man na sa Brigada Eskwela man it DepEd. Raya hay para sa safety it aton nga mga inunga, ag syempre sa aton mga learners and teachers nga sa anda nga pagpadayon sa klase, ag sa pagsueod umpisa it June hasta sa pagsara it klase hay safe do anda nga lugar, efficient do anda nga power, ag safe, basta safety ro aton nga gina-promote. Aside sa brigada naton nga program, una man do aton nga AKELCO Scholarship Program. Ag sa makaron, no, we still have until June 15 para magbaton it mga applicants. Kaya sa aton mga inunga, no, nga nagatungtong it first year college, hay kung interesado kita ag gusto naton hay mag-adto eang sa atong official AKELCO Facebook page, tan-awon naton do atong mga requirements for aton nga AKELCO Scholarship nga ginatao ni AKELCO. Okay? And don't forget to share, save, and dial, no, ro atong mga numbers para sa inyong mga inquiries, agud masabat di inyo nga mga pangutana regarding these activities nga nakaset ni AKELCO for the month of June. And right now, sa raya nga Domingo, aton man nga magiging topic makaron, no, hay indi magayo man, no, sa aton nga mga power rate concerns. Ag syempre, para masabat ro aton nga mga power rate concerns regarding sa aton nga power rate, sa possibility nga pagsaka it rate naton sa binuean it Hunyo, hay kaibahan nakon makaron do aton nga mga representatives from the Corplan Division. Syempre, we have Sir Alex Patricio, ro aton nga Corplan Specialist. And of course, do aton nga ever supportive, no, Corplan Division Manager, Sir Ermo Pataksil. Sirs, good morning and happy, happy Sunday. Good morning man, Ma'am Shine, no? Ag sa aton nga mga pinalangga nga mga miyembro konsumidor. Good morning, Ma'am Shine. Yes, and, no, privilege gid ako, no, nga dahil sanday sir ngara hay wa gid sanda ra kaamon gapa-no. Wa gid sanda gatanggi kaamon. But anyway, umpisahan naton do aton nga unang pangutana. Firstly, kay Sir Alex, no, sir, napaguwa ro AKELCO it advisory nga posible nga pagsaka it power rate sa rayang buean it Hunyo. Pwede naton ra mataw-an it kaklaruhan para sa aton nga mga MCOs? Abo gid nga salamat, Ma'am Shine, no? Ag sa uman, no, mayad-ayad nga agahon sa atong mga pinalangga nga mga miyembro konsumidor. Siguro hay di nga taw-an naton kaklaruhan ro ginpaguwa nga advisory ni AKELCO ko last June 5, no, regarding sa posibilidad nga basi nga magsaka ro aton nga power rates daya nga buean it Hunyo. So, dikato, no, sa nakabutang dikato sa aton nga advisory, ro mga rason abi dikato to. So, sa bilog kato nga rason nga haman posibilidad nga magasaka, hay ro kakulangan o pagnipis it aton nga supply, no, it kuryente. Ro sa bilog pa, hay ro pagsaka man it presyo it mga gasolina. Saeed man kita makaron nga ro presyo it gasolina naton is gasininaka. So, ro raya man karon is, ro ana man nga kaakibat hay ro presyo it kuryente, so gasaka man imaw. Dikaron man, ro sa bilog abi karon nga rason nga haman nagasaka imaw is nag-umpisa abi imaw ro during, kun aton nga madumduman, no, sa makaron abi sa Middle East is may aton nga, di nga, matya, may conflict. Dahil dikaron, ro aton nga presyo it gasolina hay naapektuhan, nag-abrupt imaw it increase nga kung dahil gani madumduman naton, nag-abot imaw it 150 pesos per liter. So, sa bilog pa gid nga rason, no, is nga haman may posibilidad nga magasaka is dahil sa ro supply naton iya sa isla it Panay hay naganipis or may kakulangan imaw. Ro sa bilog abi nga rason karon, ro sa bilog naton nga planta iya within sa isla it Panay, nga sa bilog sa pinakamabahoe nga may kapasidad nga 150 megawatts, hay naduea imaw sa grid or sa pag-supply dahil nagkadiperensya imaw. So, duyon ro sa bilog nga dahilan nga kung amat may nababatian kita nga ginahambae naton nga naka-yellow alert kita o naka-red alert kita. So, ibig sabihin karon is ro supply naton sa ruyon nga oras is masyadong manipis or may kakulangan imaw. So, amon na nakikita, no, amon nga gin-simulate namon, gintan-aw namon ro aton nga magiging billing sa raya nga buean it Hunyo. Sa initial abi nga billing ani, kung inyo nga, di nga no, aton sa atong mga konsumidor, nga gabakae kita sa aton nga wholesale electricity spot market. Kung sa siin may anda nga preliminary nga bill nga ginpadala katon. So, napan-awhan namon iya sa Corplan, sa di nga Corplan Division nga medyo masyadong mataas ra ana nga increase halin ko buean it Abril paadto it sa buean it Mayo. Nga kun amon yani nga i-translate sa porsyento is halos mga 312% ra anang increase. So, kun i-translate naton imaw sa peso, ra ana nga tinamaan is ga-range imaw it from 1 peso and 50 centavos to 2 pesos and 50 centavos. Bali, ruyon, Ma'am Shai, no, is simulation or matsa, duyon ro posible nga basi nga ikataas sa aton nga rate for sa buean it Hunyo. Dahil dikaron, no, gina-encourage gid namon ro aton mga pinalangga nga miyembro konsumidor nga mag-practice gid kita it energy conservation or magtipid kita sa paggamit it kuryente dahil una-una abi karon, siyempre, ro kun magtaas ra aton nga rate, magataas man aton nga baeayran. Depende abi imaw ron. So, gina-encourage naton ro atong mga pinalangga miyembro konsumidor nga mag-rely kita it energy conservation. Sa bilog karon is i-unplug naton ro mga electric appliances naton nga wa naton mga ginagamita. Kasi ro aber abi di nga wa ron imaw nagaandar, basta nakasaksak abi imaw, may ginatawag abi kitang phantom load imaw, ibig sabihin hay nagakonsumo gihapon imaw. So, duyon ro sa bilog nga rason nga maskin wa kita gagamit it appliances is nagakonsumo gihapon imaw. Okay, Sir Ernst, would you like to add, no? Hi, Ma'am Shine. Sa atong mga konsumidor, good morning. Idugang ko lang, no, ro gin-explain ni Sir Alex. So, anang na-mention kinyo kaina ro conflict sa Middle East. So, ro nanabo, during the conflict of Middle East, na-mention man nana ro pagtaas it atong krudo. Bukon eat-a abi it krudo ro naging problema. Pati man ro bakanay it kuryente tumaas man. Especially sa WESM nga ginatawag naton or sa wholesale electricity spot market. Ro naging problema man naton makara, especially daya April, May, kung ma-notice nyo, ano, ro temperatura, masyadong mataas, mainit. Tumaas ro gulpi ro demand iya sa Visayas. Buoe niya ta-tackle ko, ma'am, ha? Bilog nga Visayas grid. Bilog nga Pilipinas, tumaas do demand. Ang problema, ro atong tang supply, wa man nagdugang. But nagproblema ta, abot ta nag-shutdown nga planta, especially iya sa Visayas. Ha-mention eon kaina ni Sir Alex nga nag-out ro sangka planta, mabahoe nga planta iya sa Panay. Mga 150 megawatts to. So, nag-brought about gid imaw it kakueangan or deficiency sa supply and demand. So, kung makita nyo man sa mga previous advisory ni AKELCO, may nakita kamo nga red ag yellow alert, especially kung Wednesday. Na-notice nyo nga haman nag-brownout. Actually, kung makita nyo ron, hay may red alert nga gin-trigger si NGCP. Meaning, kueang gid ro supply sa Visayas. Kaya nagkaroon kita it manual load dropping sa mga areas naton. So, ruyon abi, Ma'am Shine, do epekto nana karon, nga kung kueang ro supply, taas ro demand, possibility nga magkaroon manual load dropping. Another man karon, ma'am, kung indi magkaroon manual load dropping, mahae man ro bakkanay sa merkado. Haman, nadi-dispatch actually ro mga mahae nga supply. Dati-dati, indi ta ma-dispatch do mga diesel bunker oil. Makaron, nadi-dispatch ta imaw. That's why nga, do bakkanay ta makaron sa market, as mentioned ni Sir Alex, umabot ta 300% danang increase. Duyon man lang amo nga madugang, ma'am. So that means, no, nga ro aton makaron nga consumption hay nakadepende man dun sa atong pagiging responsible user it aton nga electricity sa aton nga panimaeay, no? Kung kita hay mahakog maggamit it mga appliances, especially rayang mga high-powered appliances and devices, hay indi eon kita magpangutana, no? Although, abo gid ron, abo gid sa atong mga consumers nga naga-question gihapon, hamat mataas ra akong binaeayran, hay raya man lang man da akon nga mga appliances nga ginagamit sa baeay. Hay kung ro imo mga appliances nga ginagamit sa baeay hay puro man high-powered appliances, hay there is a high possibility nga ro imo nga rate sa rayang binuean or sa next month hay magiging mataas man, ga-increase man, no? Kaya importante sa aton nga MCOs nga ma-clarify, magkaroon kita it clarity sa rondaya nga mga butang, especially sa aton mga power rate ag sa aton man nga mga appliances ag devices nga ginagamit, no? Dahil, ayun nga, sabi ni Sir Mo ag ni Sir Alex, no, nga hasta it mainit ro panahon, hasta it summer pa ro atong pamatyagan, hay nagabahoe ag nagabahoe ro demand naton sa electricity. Sayod naton, no, ro aton nga mga MCOs nagahueat it uean. Pero right now, yes, may nagatugo man nga uean, pero iya gihapon kita sa summertime. Kaya as time goes by, no, nga iya pa kita sa raya nga mga binuean nga mainit pa, hay let's all be a responsible user of electricity, especially sa aton mga panimaeay, because the power is in our hands. Kung paano naton i-control ro paggamit it atong electricity, no? And, syempre, for the last question nakon, sir, how about sa advisory it ERC nga may gin-implement nga non-disconnection, eain-eain ro pagkaeubot abi kara it atong mga MCOs? Pwede baea naton mataw-an it clarification? Bago ko sabton don, ma'am, no, idugang ko lang gid sa parte it konsumo kaina. As na-mention mo ngani, ma'am, nga do konsumo naton is, actually, manami ring pangutana. Gina-review man abi namon do mga comment sa Facebook, kung ano ro mangin sentimento ninyo about sa mga ginbayran nyo sa nagligad nga buean. I-clear up namon nga, for the past 2 months, Abril ag Mayo actually, ro AKELCO hay imaw ro pinakamanaba nga rate sa bilog nga region. Mas manaba pa ron kay private DU. Pero, haman nagtaas na gihapon ro baeayran kung manaba ra ato nga suktanay? So, nag-create it team si GM para i-analyze baga, anong haman daya ra, ano kara, anong reason behind? Factors. Anong mga factors? So, isa lang gid ang nakita namon nga factor haman magtaas na gihapon ro baeayranay it daton tanan. Nakita namon nga ro konsumo ta naton hay nag-increase. Kung ma-notice nyo sa bill nyo, may Ina ron sa ibabaw nga part ron, may kilowatt hour used nga ginatawag. Ruyon do konsumo naton for that month. May iba abi nga naga-comment nga, "Ay, wa man mana, Ma'am Shine, nagdugang amon nga appliances, hay ruyon man gihapon." Pero ro problema abi, do the way nga paggamit naton it atong appliances, mas mahaba kumpara ku January, which is maeamig. Example lang abi naton makaron. Do paggamit naton it aircon, mas mahaba makaron kumpara ku January. Kung dati, ginapatay pa naton it alas 12 o ala 1 it aga-aga, hay maeamig eon, hay makaron, pakaaga gid ta. Especially summer, mapatlasi ro atong mga unga. So, ina man lang sanda sa baeay. Hay kagamit kita sanda it electric fan starting from 7 a.m. makaron, mainit it ang mayad, hasta gid aron it alas 5. So, ro amon nga analysis with the GM, ag ro team, hay do konsumo gid ro nagpataas it atong baeayran. So that's why na-mention kaina ni Sir Alex, no, nga we need to save. Ina man katon da. Daya ngara, katon man gihapon nga ilima, we need to save. Idugang ko lang nga information, no. Abi naton, tapos eon do summer. Magsugod eon, June klase. But kung mabasahan niyo makaron do mga news, may El Niño. Ag makaron ginahambae it ro El Niño, bukon eon ta 3 months, kundi 6 months, basi maabot pa next year. Buot silingon, Ma'am Shine, ba, may possibility na nga mainit ta karo Christmas. So, daya, ma'am, atong konsumo, may possibility nga magbahoe pa, especially dayang June nga mainit pa ta gid makaron. So, ra aton lang nga gina-encourage lang namon ang atong mga consumer, kita tanan nga magtipid kita sa paggamit it kuryente. Thank you, Sir Erms, no? Ag gusto ko man idugang, no, kung kita gabaton it power bill, although sayod naton don sa tanan nga kung gabaton kita it power bill, ro aton eat-a nga ginatan-aw ro aton nga binaeayran. No, na-mention ni Sir Ermo kaina nga makita ninyo ro inyo nga kilowatt hour use sa ibabaw, sa pinaka-first portion it imo nga bill, no? Karon nimo makita ro imo nga konsumo kung nagabag-o ba, no, nagataas, nagabag-o. Kaya kung gabaton kita it power bill, ayaw ta pagbasaha ro imo nga binaeayran. Agod maeuptan pa gid naton it mayad. Although may aton pa ta nga mga discussions about that very soon. Pero ruyon do aton nga bilin sa aton mga MCOs, no, nga para ma-empower kita, ma-enlighten man kita, no? Hay indi eang kita magtan-aw sa atong hin-o naton bayran, indi eang kita magtan-aw sa due date, ag sa kung ano ro presyo it imong baeayran makaron nga binuean kung habaton mo ro imo nga bill, no? Basahon nimo ro imo nga bill, hay dikaron nimo makita ro breakdown charges kung siin gaadto ruyon tanan. Okay, so, next, no, let's have this last question. Sir Alex, how about sa advisory ngani ni ERC nga may gina-implement nga non-disconnection? Eain-eain abi ro pagkaeubot kara it aton nga mga MCO, so pwede baea naton nga taw-an it clarification sanda? Regarding sa ginpaguwa nga advisory ni ERC regarding sa disconnection, actually hay ro AKELCO is mandated man ta nga gasunod sa ruyon ngaron nga no disconnection gid man sa billing month it Mayo, Hunyo, ag Hulyo, from May to July. Pero bukon abi it buot hambaeon don, Ma'am Shine, nga si AKELCO hay indi ta magpang-utod. Kasi ro aton abi nga billing ni AKELCO, halimbawa, makaron nga buean it Hunyo, is may mga aton pa tang mga miyembro konsumidor nga ro ginabayran makaron sa buean it Hunyo is ro anda pa tang konsumo sa kabuean pa ta it Marso or Abril. So, si AKELCO, gapadayon man ta gihapon gapaguwa it aton ngaron ginatawag nga 48-hour notice of disconnection bago kita mag-utod, nga ginainporma ra atong mga pinalangga nga mga miyembro konsumidor nga si AKELCO within sa 48 hour hay iga-implementar ro pag-utod. Buot man ta buot hambaeon don nga kun hautdan imaw sa raya nga buean it Hunyo, hay rato ta ro di nga dahil sa advisory ni ERC. Aton nga tan-awon kun ano ro nakabutang sa aton nga notice kung ano nga buean ro nga ginasukot ni AKELCO. Bukon abi it buot hambaeon don nga automatic nga kun makaron ka nga Hunyo makabaton it notice is imo tang konsumo ron sa buean it Hunyo. Dahil kuan man abi, sa minatuod man, gahueat man ta gid kita nga hibayran baea naton, ginatinguhaan naton bayran aton nga mga power bill. So, naintindihan man naton iba atong mga igmanghod, no, nga mga miyembro konsumidor nga kuan man, buon man gid it monthly ro religiously ba ro pagbayad it bill. So, may mga nagdi-delay, so naintindihan man naton don. So, dikaron lang naton, no, tan-awon naton ro rinaron nga kung sakali nga makabaton kita it 48 hour notice of disconnection, hay tan-awon naton kung ano nga buean ruyon nga ginasukot kinyo. Pero duyon nga advisory ni ERC is, si AKELCO is pagasundon man ta gid imaw rinaron. So, Sir Erms, would you like to add something po? Ruyon lang, no, ang ma-encourage lang namon sa atong consumer, bisan may advisory coming from the ERC regarding sa disconnection policy. Again, i-reiterate namon ni AKELCO nga padayon man gihapon namon pagtao it 48 hour notice. Pero tan-awon naton kung anong buean ro wa nyo habayran. Basi mga February ag March pa ta ro wa nyo habayran, ag ginapadaean kamo ni AKELCO it notice, kat mga arrears pa ta naton. So, please, magbayad lang kita it aton nga bill agod indi kita maputlan. Yes. May final question na lang ako, Sir Erms, no? Kasi abo sa atong mga konsumidor man nga nagapangutana, gagaong pa ba si AKELCO kung gaputoe it kuryente? Ro pagkaintindi abi namon sa pihak abi nga department ron, Miss Shine, no, ro implementation karon. But ro pagkaintindi namon sa core plan is that ang notice naton of 48 hour, bisan ngani kat sa atong bill, nakita karon ni, inagon automatic nakabutang karon do due date, plus gina-inform kamo nga may 48 hour notice eon don, nga anytime pwede kamo putlan. So, ang ano karon is may possibility abi ron, no, ro manugputoe abi ni AKELCO, commonly mga outsource man don. So, they are paid man don kung ano ro ginsugo kanda, kung ano ro, kumbaga, nakaguwa nga disconnection order coming from them. So, putlan gid la ta kamo nga putlan karon. So, whether kung as much as possible, maagto sanda, manuktok sanda to sa mga baeay. Commonly man abi, ma'am, to be honest, may mga reports man kami nga wa ta man na nagguwa, pero kita man na namon, hay, actually, mamutoe gid la ta sanda ron, ma'am. So, kung hambae nga maggaong pa kami or not, kumbaga, na-comply gid ni AKELCO ro sakto nga abiso. May sa power bill, nakabutang nga giina, kung ano ro 48 hour notice. May notice of disconnection pa. So, naka-abide eon don, ma'am, kung ano gid man do insakto nga information sa mga konsumidor. Kung kita hay gusto naton maging responsible, no, nga maging electricity user, hay maging responsible man kita pag-abot sa atong pagbayad it kuryente para tuloy-tuloy man do aton nga paggamit it atong, ano, ag wa kita it disconnection nga mabaton. For the last time, Sir Alex, ano ro atong maging last message para sa aton nga mga MCOs to close this? Ako din, salamat, Ma'am Shine, no. Siguro, no, ro hahambae gid man namon kaina tanan, ab-on man gid dingra, pero ano lang namon, no, ipadumdom lang namon uman sa atong mga miyembro konsumidor nga ro konsumo abi naton hay katon man nakadepende. Ro pagtaas it atong baeayran sa kuryente hay katon man nagadepende. So, maging rayang kita, bantayan naton ro atong paggamit it kuryente dahil dikaron abi nakaangkla tanan. Dahil nagasaka man lang ra aton nga baeayran sa kuryente kun nagakonsumo man kita it abo. So, ra aton nga metro naron is, duyon ro nagarehistro kun pila ra aton nga ginakonsumo. So, kun pila ra aton nga ginakonsumo nga kuryente, so, basically, may kaakibat man don nga baeayran. Ginauman namon nga kung pwede nga magtipid gid kita sa kuryente dahil sa makaron abi is di naton masayran abi makaron ro baeayran naton sa kuryente kun masaka gid man, kun man-o motaas or maganaba dahil kada buean abi is unpredictable ro aton nga adi nga baeayran sa kuryente. So, duyon man lang, Ma'am Shine, no, abo gid nga salamat. Alright, thank you gid sa uman-uman, Sir Alex Patricio, sa atong Corplan Specialist. Ag syempre kay Sir Ermo Pataksil for joining us this Sunday. And time is up, no? It is our time to say goodbye now, and we will see you next Sunday. no, ag iba man da aton maging guest, ag we'll see kung ano ro aton nga taw-an it emphasis next Sunday, no. So, probinsya, power up, connect na, oras na para sa Radyo Kahayag. Good morning! 30 minutos nga tapatan ag talakayan sa usaping enerhiya, diretso it kadagayaan, limog it energy sector hibatian, atong taw-an it kalinawan. Kahayag it impormasyon sa kahanginan, arangkada eon, kaibahan ro buong pwersa it Aklan Electric Cooperative Incorporated. Probinsya, power up! Connect na! Oras na para sa Radyo Kahayag. Radyo Kahayag. AKELCO FYI. For your information. Ngayong tag-init, ibida ang pagiging energy saver mo. Patayin ang ilaw at appliances kapag hindi ginagamit. Tanggalin sa saksakan ang mga nakapatay na appliances para iwasan ang phantom load. Gamitin nang wasto ang aircon at electric fan. Itakda ang aircon sa 24 to 26 degrees Celsius at linisin nang regular ang filter para mas efficient ang paglamig at mas mababa ang konsumo ng kuryente. Samantalahin ang natural na liwanag at ventilation or apply for net metering service. Go for renewable energy. Gumamit ng LED bulb. Magtakda ng oras sa paglalaba at pagpaplantsa. Hindi ka lang makakatipid sa oras, pati na rin sa enerhiya. Panatilihing malinis ang refrigerator. Siguraduhing mahigpit ang pagsara ng pinto. At huwag itong buksan nang madalas upang mapanatili ang lamig at makatipid sa kuryente. Stay updated sa ating monthly kilowatt hour rate para i-keep track at ma-regulate mo mismo ang iyong monthly consumption. Remember, the power is in your fingertips. Be responsible with your energy consumption. Be your own energy saver. May tanong? Share, save, and dial our helpline numbers, 144 and 274-7350, 0907-422-3629. At pwede mo din kaming i-message sa ating official AKELCO Facebook page, 24/7. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng AKELCO, bringing light, serving you right. AKELCO FYI. For your information. Ka-Juan, interesado ka bang mag-apply for new connection? Pwede ka na mag-attend ng seminar, on-site and online. Narito ang official schedule ng ating pre-membership orientation seminar sa bawat area offices for the month of June bilang primary requirement. Ito ay para sa lahat ng applicants for new connection, transfer of account, at waiver of account applicants. I-check ang PMOS schedule for on-site at virtual schedule sa ating official Facebook page para guided ka. Continue the year bright and connected with AKELCO. For inquiries, share, save, and dial our helpline numbers, 144 or 0907-422-3629. Laging tandaan, connect with the heart. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng AKELCO, bringing you light, serving you right. Radyo Kahayag.